Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu n wass-agi, n wass n larebɛa, 19 fuṛar 2020, ass ideg i d-kecmen yidrimen i les retraités. Azul fell-awen, anda ma tellam, mazal ur d-kecmem ara akka tura, mais ad d-kecmem yiwen yiwen akka ciṭuḥ, anda wen-id-qeddmeɣ la revue de presse akini n wass-akini, anda wen-id-awiɣ ɣef le buteur akked compétition, d acu i d-wwin ass-akini ɣef la JSK surtout, akken twulfem. U diɣenni d tagnit bac ad wen-id-iniɣ kan, Tizi Uzzu, akken tettwalim, mazal ur d-yekkat ara ugeffur, xas akkenni qwan isigna, akken tettwalim, llan isigna, meɛna ulac ageffur, yugi ad d-yeɣli, kullec yekkaw, yekkaw akken kkawen wulawen. Donc, ma tettwalim akkagi ar d asawen, Rǧawna, taddart n Rǧawna, iwsawen-ina i tettwalim, meɛna mazal ageffur yugi ad d-yeɣli, yugi ad d-yeɣli. Ad nuɣalet ihi à la revue de presse, d acu i d-wwin ass-akini, ama d le buteur, ama d compétition. Ad nebdu imahat s le buteur. Le buteur, akka i d-yekteb dakini, l'attaque en panne, ɛla ḥsab le buteur, akka tettwalim, Ben Saḥ akked Ḥemrun, d nutni i d les attaquants i d-xedmen ttṣawar-nsen, u nnan-ak, Zelfani, les attaquants doivent se réveiller. Voilà, Duxa i tama-s yenna-ak, Ben Bot est un très bon gardien, yeckeṛ-it-id, mebla ma yenna-aɣ-t-id Duxa, wakini neẓra-t. Dakini, Koulibaly diɣenni, uɣalen-d ar Koulibaly, iɛeddan i la JSK, yenna-ak, sans Saïb, je ne me serais jamais imposé à la JSK. Yenna-ak, je connais Saadou, un vrai capitaine. J'ai joué avec Darradji, c'est un génie. Belkalem pourrait bien servir la JSK. Yenna-ak, j'ai gagné le titre en 2008 et le cœur de mon épouse, daki yezweǧ, axaṭer la mort de Bossé était un choc pour moi. J'aurais aimé finir ma carrière à la JSK. Wikini, donc, à la une, i d-yewwi dakini le buteur, ma tebɣam ad nwali le développement, d acu d-yewwi deg winnat. Wwin-d ɣef l'attaque, nnan-ak il est en panne. Effectivement, il est en panne, bla ma nexẓer mliḥ, neẓra-t wakini, il est en panne, mais amek ara tt-ndépanner? D waki d lmuckel, u diɣenni l'infirmerie affiche complet. Ǧaǧwa face à un grand chantier, akken teẓram, aṭas n wid i yeblisin tineggura-yakini di la JSK. U d ayen i ixedmen iɣeblan i yimḍebbren, i diɣenni i Zelfani, asleɣmay, akken tettwalim, il est perturbé par sa non-qualification, meɛna yenna-d normalement la direction technique n Tunes akked tin n Lezzayer ad hedrent ɣef temsalt-akini, axaṭer yenna-ak, akka t-id-yenna dakini, je suis perturbé, mais je ne baisserai pas les bras pour autant. Yenna-ak, je n'étais pas au chômage avant de venir à la JSK. On trouvera des solutions pour débloquer notre attaque. L'attaque doit se réveiller face à l'ASO. Voilà, d waki i d-wwin, yeɛni ulac kac ḥaǧa meqqren, Lɛurfi doit confirmer, promet de finir en force la saison. Dakini, c'est un grand entretien Koulibaly. Koulibaly, akken teẓram, i d-yerzan ar janvier 2008 ar dakini ɣer la JSK. Akka t-id-smektan dakini ṣḥab le buteur. U mbeɛd yexdem la carrière, ayen yexdem la carrière-ines. U yenna-d dakini, j'aurais aimé finir ma carrière à la JSK, iḥemmel la JSK. Anwa ur iḥemmlen ara la JSK? Koulibaly, akken tettwalim dakini. Donc, voilà, d wiki kan i d isallen i d-yewwi le buteur, i lweqt ideg compétition, i compétition, yeshedr-d Mass Fergani. Fergani, i d-yewten di Crif Mellal, mačči yewwet-d fell-as, yenna-yak netta, j'ai dit mes vérités à Mellal, yemlal-it-id en dehors du cadre officiel, ɛla ḥsab-is, u yenna-d belli aṭas n leḥwayeǧ i fi ur iwufeq ara Crif Mellal. Di la dernière page, Fergani, j'ai récemment dit mes vérités à Mellal. Yenna-d Ɛibud n'est pas encore de retour, il veut un poste clair et net, le stade Matoub Lwennas, oui, pourquoi pas. Donc, imi steqsan dakini akkit, gar wayen d-yerra, yenna-yak il fallait maintenir Velud comme on aurait dû garder Dumas, Franck Dumas. Yenna-yak Chay, Jean-Yves Chay, yenna-yak pour lui, il y a des conseillers algériens yessnen xir la JSK, ula Jean-Yves Chay, une critique, Zelfali n'a pas les diplômes requis, Moula aussi chez les jeunes, ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini, donc Fergani. Fergani, akken teẓram, donc yellan d yiwen, Ɛli Fergani yellan d yiwen yitri n la JSK deg iseggasen, les années 80, les années 78, 79, 80, d asawen, ruḥ akken i d asawen. C'est un grand joueur. Yewwi-d awal-is dakini. Niqal yuɣal-d bac ad yexdem dans le cadre de l'académie, meɛna tamsalt-nni teḥbes, yenna-d nexdem waḥed n 5 cchur, umbeɛd ḥebsen, ḥebsen. Donc voilà, wakini i fi d-yewwi l'entretien-akini, ixulef l'entretien iɛeddan i d-yefka Fergani i yiwen uɣmis, ur ẓriɣ ara ma ur cfiɣ ara ma i Compétition neɣ aniwa. Ixulef abrid iɛeddan, yessutni Crif Mellal, yenna-yak ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem, ad ikemmel lxedma-s. Umbeɛd, voilà. D acu i d-yewwi diɣenni ass-akini Compétition? Yewwi-d ɣef Crif Mellal, diɣenni yettiri-d fell-as, yewwi-d rapport accablant de Ɣurbal, l'arbitre-nni i d-yerzan ar dakini, di lmatch akini iɛeddan, ɛla ḥsab-is, yenna-yas yir awal, ma dɣa d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, amek i d-tteffɣen rrabulat akini, uqbel ad d-tili kac ḥaǧa, ad nwali gar-aneɣ kra n wussan d acu, effectivement, ma yeḍra-d kra neɣ xaṭi, ma yella yenna-d kan aḥ yiwen ilaq ad t-suspendin neɣ ad t-uqmen, takini, bien sûr, ur ilaq ara ad d-tili. Voilà, donc ad nwali d acu i d-yewwi le développement dakini. Anda akkenni i d-yewwi Compétition le développement ines ɣef la JSK. Voilà, dakini. Donc, akka tettwalim dakini, jebden-as-id diɣenni taluft i Crif Mellal, ur bɣan ara s-ǧǧen ad yethenni, neɣ amek, ur neẓri ara. Dakini, Benbuṭ, l'éternel sauveur, bien sûr, Benbuṭ ixeddem lxedma lɛali. Dakini, Ṭubal séduit, Benouh attend sa chance, Zelfani contraint de revoir sa copie. Saadi touché aux ischio-jambiers. Boulahia risque de rater même le CRB. Voilà, Ḥemrun incertain, contracture à la cuisse pour Haddadi. Aṭas n wid yeblisin di la JSK, d acu yeqqel-d Docteur Djadjoua. Ata Docteur Djadjoua, nnan-ak, yenna-yak, je ne pourrai pas dire non à la JSK. Voilà, daki battre l'ASO coûte que coûte. Zeɣdan ula d netta rate son match, daki, akka t-id-wwin dakini. Voilà, ass-akini ara uɣalen la compétition, mačči les entraînements, voilà, d waki i d-tewwi Compétition ass-akini. Tameddit akini, ma tebɣam, ad d-nuɣalet ɣer, ad d-nuɣalet même ɣef la revue de presse akini, ad d-nawit, voilà, di Bellerǧi ttɛeggiḍen, akka tettwalim dihina, atan yeffeɣ-d gma-s, atan akka sqebquben s yemma-s. Voilà, ttheggin lɛecc-nsen. Ttheggin lɛecc-nsen dihina, akka tettwalim, sin ibellarǧen s nnuba, ttawin-d ayennat, bennun lɛecc-nsen. Voilà, ad nuɣal tameddit, ma tebɣam, ɣer wayen akk i d-newwi, ad d-nawi diɣenni d acu ma yella kra d amaynut deg uxxam n la JSK. Ad beddeɣ akka ciṭuḥ kan, ad awen-ṭṭfeɣ ibellarǧen-ina. Ma zemreɣ ad, voilà, tanemmirt-nwen i Massinissa, wid i d-ikecmen yid-neɣ dihina deg winnat. Tanemmirt-nwen. Akka tettwalim, d ibellarǧen qqlen-d uqbel lweqt. Xas yeɛni tura d lweqt, ɛla kulli ḥal. Voilà, nniɣ-as kan, yugad ad d-yali le zoom, bɣiɣ ad awen-d-xedmeɣ un zoom ibellarǧen-ina. Malheureusement, yugi le zoom ad yali. Yugi le zoom ad yali. Ẓriɣ acuɣef. Voilà, voilà. Hata. Voilà, yugi ad iṣubb. Atna d ibellarǧen i d-iruḥen ar dakini. Atna d ibellarǧen nniḍen dihina. Voilà. Wani ibellarǧen, wani dakini ɣur-neɣ. Voilà. Aql-aken srid di temdint n Tizi Uzzu. Yugi ad d-yuɣal le zoom. Je n'arrive pas. Ur d-ttafeɣ, ur d-ufiɣ ara amek i d-yettuɣal. Voilà. Anda yettili akken le zoom. Voilà. Voilà, ad awen-iniɣ kan tanemmirt, ad nemlilet tameddit, ma yebɣa Rebbi, ad neqqimet tignatin n wulef ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, akken i s-neqqar. 9 alamma neɛya. Yugi ad d-yuɣal le zoom. Voilà. Yugi, yugi ad d-yuɣal le zoom. Je n'arrive pas. Walaɣ Ḥsen, Lmajid, Brahim, Rumi, Massinissa, Ɛumer Dalji, Majid, azul fell-awen akken ma tellam, anda ma tellam. Voilà. Aql-aɣ srid di Tizi Uzzu, voilà. Arani belli. Ibellarǧen xeddmen leɛcuc-nsen ussan-akini, ha? N'arrive pas ad d-rreɣ le zoom. Action, tuɣal-d. Voilà. Ha-tt-an Tizi Uzzu. Ya, ttɛeddayen isigna mi yugi ad d-iwet ugeffur. Voilà, yugi ad d-iwet ugeffur. Tecbeḥ Tizi Uzzu sufella, ɛla kulli ḥal, ma tettwaliḍ akkagi. Voilà. Yerna d taddart n Rǧawna. Akka tettwalim ar d asawen. Tella Rǧawna Bur, Rǧawna Tact. U tama-yakini d ayennat, amek i s-qqaren, d sanatorium. Sanatorium, voilà. Hata sbiṭar sanatorium. Wati sbiṭar sanatorium. Hata. Voilà. Mbeɛd tella lɣaba-yakini, ttheggin bac ad xedmen dihina des choses akka bac ad ttreyyiḥen yimdanen dinna. Ur neẓri amek ara tfak, i lweqt ara tfak. Ma d taddart n Rǧawna, attan taddart n Rǧawna. Voilà. I d-yezgan sennig temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Usawen-agi, dagi deg umkan-nni, tqacuct-inna akya, di tqacuct-inna, d wihina i yella lwali Ṣaleḥ, le saint wali, umi qqaren Sidi Balwa. Voilà, Sidi Balwa, dihina, c'est quelqu'un yettak-d des conseils juridiques, conseils, sdawi, akka akkit, i d wid iɛeddan akka di tamiwin akka am netta. Lawliya ṣṣaliḥin i sen-qqaren s taɛrabt. Voilà, ma d wakini, d ayennat, d sbiṭar n Balwa i d-yettbinen akka dihina. Voilà. Ma lɣaba-yakini qqaren-as Ḥarruza. Ḥarruza i s-qqaren, c'est le poumon de la ville n Tizi Uzzu. Zik dihin i ttunṭrinen les joueurs n la JSK, ttalin ar dihin, xeddmen les entraînements deg umkan-ina. C'est un lieu lié à la JSK, lḥaqiqa. Imi ttalin ar dihin, xeddmen les entraînements, c'est un bel endroit, anda ad dominiḍ akk tamdint, ad twaliḍ akk. En même temps, c'est un lieu xas yefsed tineggura-yakini, nexdem-awen-id yiwen reportage anda, effectivement, yefsed ciṭuḥ, aṭas ttḍeggiren lewsex dinna, aṭas yettalin bac sekkren, ttessen lbira, ccrab dinna, ya Laṭif. Donc, voilà, c'est malheureux, mais c'est comme ça. Voilà, waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, ad d-nuɣal ar dakini, ad nfak ihi akkagi la revue de presse n wass-akini, akka tettwalim, c'est surtout Fergani i d-yerran lwelha di la presse ass-akini, ilaq ad twalim l'entretien i d-yenna. Ulac acu i d-yenna méchant ɣef Crif Mellal, mais meḥsub yenna-d ṛṛay-is, yewwi-d diɣen ɣef nnar n Buxalfa, ma semmin ɣef Meɛtub neɣ xaṭi, yenna-yak nekki je suis pour, mais diɣen wi ara t-isemmin, amek ara t-semmin, yenna-yak mačči deg ufus-iw, yenna-yak aṭas les personnalités i tesɛa tmurt, bac akkenni ad tsemmi fell-as, yudder-d Ɛebban Remḍan, yudder-d aṭas n wid, n yismawen imeɣrasen surtout, donc yenna-yak pourquoi pas ad t-nsemmi ɣef Meɛtub Lwennas neɣ ɣef wiyiḍ. Voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.